Gute musore? Mwiyogoshe hano. Ndakogosha. Ego. Kari. Sha kabaye. None musore wogoshera ngahe? Jewe. Eh, 20,000 byonyene. Kari menshi gose. Ayo si menshi. Ya meraje nawe afise n'umunani menshi gose. Urabona rero nk'uyu ngenda kogosha. Uzogenda ubaza ati umuhungu wo muri Butanyerera yitwa Baryomuhere. Bazoza bakubaza ahantu uwo muntu yakogosha uwo ari we. Musore gusa meraje nawe afise kweri ni menshi gose. Ego. Ibyo ni byo 20,000. Nijya niba mugabo nyine dukunda iby'abandi. Umwumva wanje abimenye. Oya mugabo wawe nta na kimwe. Uzakivyomenye. Ntaribi je ndi Baryomuhere ndabizi. Na mbese na kare nakundiye. Ndazi nabyo aza kumenya kubona kare nazi naho nagiye kwiyogoshesha. Ego. Reka tugire nta na kimwe. Ndakubwira. Ego. Ndabona mbe mufise ubwoba. We ntugire ubwoba nta na kimwe. Nkamanze nugarure. Nangwane twese umwanya ahubwo. I don't want peace. I want problem. Ibi bintu bampaye sinzi ko nzopfa ndabishoboye. Ngo bimeze gute ma? Salamamu. None we je ngaha mbona umenga urahamaze umwanya. Amaye ngaruzandekwe turashize. Bampaye muga biragoye ndake. Umviza rero umuhungu je rega afise ikibazo. Je urabona urya mugore wanje yamuzi masengesho. Burya jewe burya amaze iminsi aza arampenda mpenda ibintu ambwira ngo ngagiye ahantu nkamurindira nkamubura. Burya jewe ubu afasha ambwira yuko agiye kwiyogoshesha. None namurindiriye nabuze. Jewe no kwikwa Imana nashaka umbwire woba wambariye ahantu yoba yagiye kwiyogoshesha. Shampungu. Nawe nawe uragowe kweli. None ibyo mugore wawe ni uburyo nyine bita amasengero. Nujya nyene uramuzi muremure ukuntu urabona ko kanasumba mu burebure. Urumva je mbonye aciyeho ngaha. Agenda agira uvu. Kandi ndazi aho nta handi agiye ni kwa Eric mu batazira Baryomuhero kagahungu kogoshe ngaha inyuma. Kajya Yagiye kwiyogoshesha kwa kagahungu bitwa Baryomuhere. kajya urakazi nawe nta bwinshi. Kamwe numva ngo winjiye ngo ntasohoka gaho. Karamukura. Ariwe yija. Umviriza rero jewe rivyo koba gakuba kose jewe ntikanze jewe no gahurutura uravyumva. Reka ngende ngenda karaha. We genda urabe. Umve mana yanje nukuri kwimana ibintu we mwaramukore. Wesha. Umviriza ukava ngaho ivyo vyose ndabitura. Ngire ngire abantu bantu bakibare wawe. Umugore wawe. Umugore wanje washuwe. Kuva ryari? Washatse Kuva ryari? kuza kungatira umugore wamugabanye jewe. Aha rero ngenda gukubita je nyimba utazi mu ruturundi wajewe. Umugore wanje twashaka kuza kumufata wa mbwa. Umugore wanje ashaka kuza kumufata. Umugore wanje kuza kumufata wa mbwa wa mbwa y'umugabo. Ndako, umugore wawe. Ndakwica. Ndakwica jewe. Umviriza. Ndakwica. Habe je ndakura. Ndakwica. Ndakura sinagupfira. Ndakwica none wewe. Ndakura sinagupfira. Uranzi. Uranzi ko ndi Baryomuhero jewe nawe nokuri. Ndakwica nawe. Uranzi neza jewe. Umviriza. Ivyo rero uragiye ugiwigira ibintu ngo nguri Baryomuhero ngo ngo abagore abandi ngo ngo urabatwara. Wigize ibintu. Jewe umugore wanje urumva umugore wanje masengesho. Ndarahize aje muhutura jewe uyu munsi ugira umbona uwo ndiwe jewe. Ngira ndakwereke jewe uwo ndiwe jewe. Urabyumva neza. Mbona uwo ndiwe ku buryo jewe utazosabwe. Songa libala. Oh yeah. Wa mugore we bagira banyi. Ndakuringana. Oya, erega we boss, nukuri reka ndakubwira, jewe ujya hajya kuza nyene nikarishije kurya nkugira ngo jewe hariho ibintu by'ibibi nanje. Je uranzi jewe. Oya, erega jewe ujya hajya narije nyene nje kubabwira ubuntu, ubutumwa nyene bwiza bw'ijambo ry'Imana. Jewe nukuri kuba nta kintu nashaka. None wewe umukwaferi witwa Bajyumera uramuha? Oya, jewe nama ndakumva gusa nakubonye. Ndakumubira. Oya, ivyo nigira muhurutu waje urampurutuye ndabibonye. Ahubwo we gusa wewe washaka nimugwane no munda, je namuguhaye. Ego, ubu turamusangiye. Usubiye je ndakwica. Ego, ucinyica nukuri kw'Imana, ucinyica nta na kimwe. Mutware. Ego, wewe gusa mutware. Amugaje umugore wanje, je sinakwemera ngaho. Urabona, ndakubwire n'undi munsi ukazogaruka, je Bajyumera nzoca ndakwereka uwo ndiyo.